Wis keton iki karo gelem ora keton ya. Gelem. Gelem. Oh, ini panas banget, panas motor. Sing larang gon-gonan tok ya. Mau kerak-kerak yang selamat. Ya iya kan apa sih ramane lan tuh. Penting, selamat banget. Rasa awet. Cengkring, cengkring. Demek cengkring. Ya Allah, astagfirullah. Ya Allah. Kesel lah, dikit-dikit tapi enak banget. Aku batin nanti barusan langkau bilang di mana yang tadi kemarin Mbak Puni mana yang tadi awaknya jenjar ngapain pecat mati terus WA pengi WA aku OTW sekarang OTW Mending gini ya pas iya kayak
Aku ketemu jane Mas kalau melas ketel. Nangis aku bab ketemu baru pertama. Lebih ke dia. Keren banget. Oke, waktu kayak astagfirullah bojone aku. Suara orang. Kan boleh marang punggalan demen. No traveler gelem nganter nang ngisor sih. Wis niate garep tak jemput sisan terus kue padahal balik. Tapi baru kondisinya iku tak tahan demen jenengan istirahat badi men. Istirahat nang anu ndhuwur sewengi terus esuke maneh tak jemput. Nah, yuk balik. Sembarang ketimbang itu kan. Pancur doyan orang dengan doyan parut makan celur gelombang supaya amat disaring tumbe lalu memberikan suara makan karo makam itu didoyan relax lemas aja ditahan itu nah menahan aja kencang mungkin buku tambah kayak di atas nih tas betulnya kaku banget